quedé con las ganas de tener bombitaza. Para aquí, para España, tenemos todavía disponibles. Quería que los primeros que tuviesen la posibilidad de conseguirlas fueseis lo que estáis aquí en Twitch. De hecho, he creado, no sé si lo han visto, pero he creado un beacons de esto. Tú te metes aquí, pinchas aquí y te redirecciona a todas las redes sociales, a bombitazas que están por aquí, solo para España, y al calendario de directo. Si alguno tiene dudas, pues bueno, ya sabe dónde está el calendario y cómo acceder a él. Aparte de en Twitter, lo tienen ahí también. Está medio dormido, ¿eh? Está roncando despierto. ¿Lo escucháis? ¿Lo escucháis? Mira, te voy a poner aquí un momento. A ver, un segundín. ¿Por qué haces ruidito? Estás como roncando. Oye, me está insistiendo muchísimo Ángela con el tema de un hermanito. Porque últimamente Ángela está mucho fuera de casa y yo estoy muy centrado con el ordenador y demás. Y me está insistiendo muchísimo Ángela con el hermanito. Pero primero yo me quiero mudar. Primero quiero tener una casa. Y es posible que el año que viene nos mudemos. Que nos vayamos de Madrid y miremos una casa. De hecho, he visto casas con patios. Y eso me haría mucha ilusión por Bombita. Yo siempre lo he dicho. Siempre que me tomo fotos mascotas y veo algún gato en la naturaleza, digo, joder, me encantaría tener a Bombita en un espacio libre. O sea, en un espacio abierto donde se sintiera y donde pudiera estar al aire libre sin peligro y sin miedo. Pero eso, como un patio, ¿sabes? Un patio donde no se pueda escapar y esté seguro y tenga aire libre, ¿sabes? Vea pájaros, vea mariposas, vea... Me encantaría. Un jardín es muy complicado porque necesitas mucha pasta o irte muy lejos de la ciudad. Pero una terraza, ¿sabes? No, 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 no. No se muerde. No se muerde, Bombita. Cago en mi puñetera vida. ¡Qué perro! Lo ha marcado, ¿eh? ¿Te puedes quitar el medio? ¡Oye, macho! ¡Madre mía! ¿What the fuck? ¿Y se estaba campeando o qué estaba haciendo? Lo ha detectado mi bot. No sé si os habéis fijado. Disparos por la espalda, ¿eh? Pasos por aquí. Lo he visto, ¿eh? No me lo puedo creer. No me lo puedo creer. Pero bueno, ¿pero qué está pasando? Soy malísimo apuntando. ¡Qué barbaridad! ¡Qué locura! Queda uno. No me lo puedo creer. ¡Sí! Has asustado a mis gatos. Lo siento, Shira, lo siento. Estaba muy nervioso. Voy a coger una chuchi y se la doy. La he escuchado y está bajando corriendo. ¿Lo habéis visto? ¡Qué barbaridad! Pero ¿cómo puede ser así de glotón? ¡Mira! Ha bajado la velocidad del rayo, efectivamente. Ya, luego te damos más, ¿vale? Ya no queda, Bombita.